Jæja, þá ég loksins komið til Essen. Þetta verður eitthvað 4 dagar af algjöri borðspila himnasælu. Og svo fæ ég einn aukadag. Það nú ekki leiðilegt. En góðan daginn, Essen. Þetta salur 7. Hann alveg tómur núna. En alla daga klukkan 3 verður hér krökkt af fólki að selja nótuspil. Það alveg magnað að koma hérna inn og sjá hvernig þau gera þetta. Þannig ef þú keyptir einhvern tímann nótuspil á Essen, þá þetta staðurinn til að sækja þau á. Dagur 1, 50 mínútur síðan að það opnaði og það allt morandi af fólki. Ég hérna fyrir utan CTI-básinn í sal 3 og já, ég bara allt fullt af fólki. Frekar gaman, búinn að næla mér í eintak af Ticket to Ride, hann kófusveitur, hér bara allt eins og það á að vera. Dagur 1, það bil hálfnaður, klukkan alveg að verða 2. Eins og þið sjáið að þá slatt af fólki hérna. Það fólk út allt. Það bara nákvæmlega þannig. En alveg óheyrilega gaman. Bara að spila Nucleum, rétt kláraði það. Frábært spil. Samblanda brass og kannski einhverjum öðrum spilum, en samt mjög uník og alveg klárlega eitthvað sem að þeir sem að fíla þungspil myndu hafa gaman af. Og klukkan 3 ég að fara að vinna í Dice Tower básnum og hérna svo mun ég bara halda áfram að labba salina og hafa gaman. So in this fully cooperative game where you all cooperate together without any hidden traitors, you're trying to survive the trip of this train that has to go to the very end while learning the true identity of the 6 suspects that we have here. Among them, there are between 1 and 5 cultists that have actually brought the train into the Dreamlands. Now, during your turn, you'll be performing one of the main actions. You'll be taking one of these action cubes and performing a main action. And you can perform up to 2 basic actions using your stamina. Now, you cannot use this action again up until you rest. But when you do rest, you can upgrade this action to a better version of it. After you have made your turn, the train will move forward. If it crosses another landscape, it will get revealed and bad things will happen. Moreover, you will also draw tokens from an event bag, and when you draw those tokens, you place them here on this board. And the moment there are 3 different types of the event tokens, they actually get sold from top to bottom, and the game will act against you, trying to destroy you. Because you can lose if you run out of monsters, or if too many of your passengers are put in the coffins, they dead, or if you reveal too many portals and you haven't cleaned them, so you've run out of this essence, or if one of your characters goes insane. In that case,
you lose the game. So you're trying to cooperate, working against the game, trying to investigate who is the cultist, while not being basically killed by whatever happens here. This is a prototype, so you are going on Kickstarter soon. Yes, it's Kickstarter is in March 2024. Okay. So you can expect the game on your table in, I would say, July 25, August 25. Okay, thank you so much. So it's a worker placement game based on an English nursery rhyme called Oranges and Lemons. And the nursery rhyme is about various areas of London and the churches and the bells in those areas. And so we use the verses of the rhyme to give us thematic ideas of 16 worker placement places. So we start the game with 2 workers, and the innovation here, I suppose, if it's innovative, is that this is the turn order, so it's player order and then reverse player order, and you place your action where you want to take the action, but you don't resolve the action until all the actions are placed. Then the actions are then resolved in numerical order, which then becomes next turn's turn order. So earlier actions in the turn order, which you may have to do to trigger things later, are generally weaker actions. But you can generate income by taking one action here and then spend it later on the same turn. And is this going straight to publishing or yes. Kickstarter? No, Straight. We don't do any sort of crowdfunding. Okay. We use profits from previous games to pay for the next game. Wow. Well, thank you so much. Ég rétt það byrja að fara að setjast niður og spila þetta spil. Það heitir Rats og Vistar. Eftir Simone Luciani og Danilo Sapia. Luciani einn af mínum uppáhaldshöfundum, þannig að ég nú að vona að þetta verði ánægjuleg reynsla. Ég læt ykkur vita hvernig fer þegar spilið búið. Ok, ég var að klára núna að spila Rats og Vistar, frábært worker placement spil og ekki slæmt að sjálfur höfundurinn kendi. Say hi to Iceland, Simone. Hello Iceland. Okay, thank you so much for teaching. It was a great game. Thank you. Og frábært, já, ég held að þetta endir nú bara í töskunni hjá mér. Þannig að frekar gaman að fá kennsluna frá höfundinum sjálfum. Stronger power. The lower line you can place only on the gray event, so the lower part of the exactly. They are stronger. More or less we are at the end. The last thing I have to say is this area, that is the alchemist hut.
að dotti í hug hvernig stóra mikro-makro spilið lítur út, þá það cirka bát svona. Þetta náttúrulega bara rugl. Þetta ekkert smá stórt. En fyrir þá sem að fíla mikro-makro, þá verður þetta ábyggilega algjör veisla fyrir þau. Já, kortið svona stórt. Ég í sal 2 núna. Hann tölvöld mikið öðruvísi heldur en hann var og hefur verið undanfarin ár. Eiginlega allt svona þar sem að mér finnst mest spennandi í sal 3. En hér eru samt alveg nokkuð stóru fyrirtæki. Garpil Games hérna, Mikro-Makro hérna, fullt af flottum framleiðendum hérna. En samt sem áður þetta svolítið mikið öðru sem ég hef þurft að leita meira heldur en ég hef oft þurft að gera undanfarin ár. Samt frekar gaman hérna. Það klikkar aldrei. Hér hægt að fá alveg hrikalega mikið af second hand roleplay góti. Alveg endalausar hrúgur af alls konar spilum. Sumar á íslensku, nei, sumar á ensku afsakið, sumar á þýsku. En ef þú ert að leita að notuðu stöffi eða stöffi sem ekki alveg nýtt, þá möguleiki að þessi búð eigi það til. Okay, rolling. Bagel, Jantishka, you are a leader of a group of warriors and you are trying to be the most famous ones. It's a dice-driven game where you're trying to make the best group of warriors to fulfill good and bad deeds. That's my idea. Thank you. Sumir fara alveg klárlega aðeins lengra í uppsetningunni á bástum sínum til þess að láta spilið sitt standa út. So you can play anywhere from 2 to right now we have 12 bosses available. So you can do anywhere from 2 to 12 players. This was a game set up with just 2 people. So we have the Rough Riders, which is one posse that comes with Colonel Rogers and then 3 henchmen. And then we have the Bandidos that comes with Montana Azul. He's kind of the ringleader. And then he's got 4 banderos, so his little henchmen that run around. So what you're doing is you've got cards, and you're attacking and defending with your cards. So if Montana can get a line of sight of this is Rough Rider 2 here. So Montana could play a card to attack Rough Rider 2. Rough Rider 2 could then play a card to try to defend. So if Azul were to play an attack card of like 5, if the Rough Rider plays a defense card of 5, nothing happens. But let's say he only has a 3 defense card. He plays the 3 defense card, then he has to take 2 damage on his character sheet. And then Montana will get a gold bar for doing damage. If Montana can kill the Rough Rider, then he gets a gold bar for doing damage, and he also gets the value of the Rough Rider, which is 1 gold bar, so then he'll get 2 gold bars total. So this is, in a word, it's a skirmish game with card play and miniatures. It is. Yeah, we're a miniature skirmish game. We're also a dungeon crawler. Okay. We also have, because the boards can be moved around, so there's also a map making component to it. And there's also a loot placement component to the game as well. Awesome. Thank you. Oh, you're welcome. Oh, so you have the game? Yeah. Have you played? Do you have the next one? Yes. The standard or the naked one? Hér líka alveg sturlaður nammibar. Hversu crazy þetta? En ef þið langar í landinboka,
og kaupa ógeðslega mikið af stóru blandipoka eins og hreinlega life size kólaflöskur og þá farið það hér. Þetta er alveg stundar. Gallerían er tengibyggingin á milli allra salana og líka þar sem oft hægt að fá sér eitthvað að borða. Hér svífur matarlítið klárlega yfir vötnum. Þetta er risastór gangur, hann er alltaf fullur af fólki. Demósalurinn fyrir Asmodei. Það er hreinlega bara 1/4 af öllum sal 6. Hér er hægt að prófa allt frá Dixit og Ticket to Ride og bara ríkalega mikið af flottum nýjum spilum frá Asmodei. Svo er bara stundum gott að fara út og anda sér fersku lofti og labba milli salana sem sagt úti en ekki inni. Það er alveg frábærir hérna svona millistaðir og ef þið vantar að setjast niður, ferskt loft, anda og komast aðeins úr skarkalanum, þá er bara fjári gott að labba hérna á milli. Ég gerði þetta oft og ég er líka mikið fljótari. Já, salirnir eru svona stórir og þetta er einn af minni sölunum. Þetta er alveg geggjað. Jæja, þá er dagur 2 á kvöldi kominn. Klukkan er rétt rúmlega 7 og við Luke erum að keyra heim í Bessie, sorry, beint á hótelið og líklega spilum við nú eitthvað þegar það er búið. Þetta var frábær dagur eins og alltaf, það er alltaf gaman að Essen. You know I can't understand the word you're saying in Icelandic, right? No, I know, but you know, just say hi. Hello everybody. Ég er að prófa hérna nýja spilið frá Galpil Games sem kemur á Kickstarter á næsta ári. Nei, það kemur á Kickstarter 8. október. Það heitir Ezra and Nehemiah. Það er ekki frá því að mér líki bara ágætlega við spilið. Ég var að klára demo af Ezra og Nehemiah frá Galpil Games. Frábært spil. Kennarinn var líka frábær. Því að það var sjálfur höfundurinn. So tell me, this game, is this going to be a part of a new trilogy series, or? No, it's actually part of the ancient anthology line. So we started with Raiders of Scythia, in Hadrian's Wall, Legacy of You, and now Ezra and Nehemiah. So we're focusing on different civilizations all around the world from way back in the day. Okay, so this is in the same line as Hadrian's Wall. That's correct, yeah. Oh, awesome. Yeah. So yeah, this will definitely different from the other two. That's right, yeah. But still, it's a great game. It's going to be an insta-back for me. Oh, thank you so much for teaching. No worries, thank you. Okay, and say hi to Iceland. Hi to Iceland. I would love to visit your country at some point. Beautiful. I love your music as well. Thank you so much. Bye-bye.
Og það náttúrulega ekki hægt að vera í básnu hjá Garfield Games og segja bara hæ við Sam og ekki við Shem. Þannig að ég fann Shem Phillips hérna líka. Hello, Iceland. So, are you willing to come and visit us someday? I'd love to. Yeah. It's a bit far though. It's quite far. I'm gonna go through the earth. It's probably faster to go through the center, but yeah. Thank you for all the things you have done. Your games are amazing. Thank you. And we are looking forward to the next one. So the next Kickstarter for the South Tigers is going to be Probably February or March. awesome. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Sal 1 líka alveg hrikalega mikið af flottu artworki sem hægt að kaupa á veggina hérna. Ég er alveg vissum að Hildur myndi fíla þetta í stofuna. En ég verður samt að viðurkenna að þetta er hrikalega flott. Þetta er bara alveg sturlað artwork. So amazing. When I get rich and I have like $150, I'm gonna buy a house in the world and I'll be the greatest thing ever. Erum við að tala eitthvað algjörlega á nýju leveli í 3D terrain. Þetta er spilið Adventures in Neverland. Super pimped up útgáfan.
Þetta svo útgáfan sem að kemur í kassanum, en þá fjári flott, en ég held samt að mér finnist þrívítar útgáfan flottari. Í miður hún ekki til sölu. Þetta spil er í framleiðslu og það talið að þeir verður komið í búðir vonandi fyrir lok árs. Versuchst du dir eigentlich etwas. Du wirst ganz viel zum Teil gut beeinflussen, teilweise kannst du die gar nicht beeinflussen. Da könnte zum Beispiel ein Test sein, besuche die Orte 17, 23 und 44 auf der Kalenderkarte. Þau eru í alvörinni að spila Frosthefinn Dann kannst du sagen, Mensch, hier, á svona training. das habe ich schon mal mega interessant, lass uns mal dahin gehen. Weil du einfach als Ziel das du jetzt gerne machen möchtest. Og sum fyrirtæki búa bara hreinlega til aðeins stærri útgáfur af spilunum sínum. Þetta spilið Firefighters on Duty sem kemur á Kickstarter fljótlega. Ég verð að segja eins og að ég ekki viss að ég geti geymt þetta spil neins staðar heima. Ekki þessa útgáfu minnst kosti. Og sumir fara líka all in þegar þeir eru að demoa spilin. Ég hér stattur á algjörum bummer. In Galactic Cruise, you are supervisors and you are trying to be the face of the business. You're going to be making ships by getting blueprints, putting them into here. You're going to be taking people on journeys. 3 different types of guys doing it. One of the most interesting mechanisms is placing out these, so when you place a worker in these locations, if you've got development, you can use these here instead of these, or get people to pay those. There's some lovely Lacerdaisms, as we like to call it, but Ian O'Toole is literally just finishing off the artwork because it looks like this when it's done. It's going to be a lovely World Fair style. Not only is it a great game mechanically, but we've got Ian O'Toole on board. Ég var að klára demo af Galactic Cruise. Þetta þungt spil, alveg klárlega í einhvers konar vítalasörda pælingu. Ian O'Toole gerir artworkið, þannig að það alveg klárlega að manni finnst þetta vera lasördaspil. Það rosa mikið að gerast, en það virðist einhvern veginn allt virka. Og jável þó svo við höfum verið 4, að þá var aldrei mikill niðurtími og mér fannst ég alltaf vera að gera fullt og fullt í gangi. Þetta klárlega spil sem að ég mun bakka. Og fyrir þá sem að fíla vítalasörda, að ég myndi segja að þetta væri spil sem að þeir ættu að vel að fylgjast með og kíkja eftir. Það rosa mikið af fólki sem maður hittir á svona ráðstefnu og ein mjög skemmtileg vinkona mín, Sarah Shaw, hún gerði meðal annars 1 minute reviews. Ég hitt hana bara hérna á ganginum í sal nummer 3. Hello Sarah. Iceland, hello. Hi. So how are you? How has the con been? Oh, so busy, exhausting, but very, very good. Yeah, I know. It's my first Essen and I love it. Oh, and I hope awesome. I'll be back every year, I hope. Well, we see each other at UK Gaming Expo. Yes, we met at UKGB. Right. So, thank you so much. Yeah, thank you. Og nú ég réttindabil að fara að spila Draft and Write Records. Þetta svona flip and write spil tónlist. Ég töluvert mikið fyrir tónlist, þannig að ég hlakka bara til að prófa. Var rétti þess að klára Draft and Write Records sem roll and write spil frá Inside Up. Það nýkomið af Kickstarter og núna komið í sölu. Frábær spil, ef þú fílar roll and write, ef þú hefur gaman að tónlist, þá þetta spil
gjörsamlega eitthvað sem að þú myndir vilja kíkja á? Ég var að labba frá hjá Boston þar sem þau eru að demoa Hegemony. Frábært spil, klárlega í topp 10 listanum mínum yfir bestu spil ársins. Og svo sé ég að þau eru að koma með nýtt spil. World Order. A race for global hegemony. Ég veit ekki mikið spilið, ég veit að það kemur á Kickstarter fljótlega og einu sem ég veit að það ekki alveg jafn þungt og hegemony. Ég óheyrilega spenntur fyrir þessu spili. Yeah, but I could only get water. I need this one. Nei, ég heitum spilunum í ár spilið APA frá Stoma Games. Yeah, but can I put color on this? Can I see? Yeah. Þeir eru uppmann að spil. Svo verkefnmennir eru... Það hægt að öllrika á. Það alls konar í gangi. Ég hef ekki náð að demo-spilið ennþá. Oh my god. Það ekki sem ég náði því, en þetta lítur á því 4 vikur. So ahead? I need to follow. 10 ári. How can I get follow? Það líka alveg geggjað á svona ráðstefnu að stundum bara slappa af og vinna smávegis í bás. Ég hérna að vinna núna hjá með Dice Tower. Ég geri vefsíðuna þeirra og ýmislegt fleira og það er bara alltaf gaman. Og hérna við hliðina mér maður sem var á Íslandi fyrir ekki svo löngu síðan. Hér Corey Thompson. Hi Corey. Hey. So how did you like Iceland? Oh man, I loved Iceland. The food, the people, just the landscape. I want to go back over and over. Well, you're welcome to come back whenever. We're very much looking forward to get you back. So how has Essen been for you? It's been interesting. It's a new owner to Essen. It was just sold to the company that runs Nuremberg Toy Fair. And I think they're doing a good job. It's big. I think this is the biggest Essen that's ever happened. Right. The crowds are crazy, but today, Sunday, is a nice light day. It feels better. Well, it's still very hot though. It is. I walk outside every few minutes. Yeah, right. Well, thank you so much. Yeah. Corey, hver var uppáhaldsmaturinn fyrir þú varst á Íslandi? Well, I mean, I had a sandwich over in the hall. It was really, really good, but usually I go for the crepes. Okay, you were closer than you think. Og svo koma stundum alveg virkilega frægir í heimsókn. Haldi ég hafi ekki séð Styrmi, Borra og Steinþór. Hvað segir þið strákar? Er það ekki? Hvernig það að fíla Essen? Geggjaður. Er það ekki? Geggjaður. Já. Hvað stendur upp úr? Samt gærkvöldi þess að vorum að spila bara på hóteli. Það var bara að prófa spilin. Það reynt að skoða þau en það er alltaf skemmt að spila þau. Og spila meira en við gerðum í fyrra. Það er geggjað. Já, geggjað. Búinn að kaupa mikið? Sumir meira en aðrir. Já, sumir meira en aðrir. Já, expansion. Ég er svolítið að þetta var expansion þessi á mér þetta skilji. Já. Mikið að viðbótu. Já, það er slatt að viðbótu hjá mér líka. Herðu, gaman að sjá ykkur. Hérna í Dice Tower Boston rakst ég á 2 herramenn, Chrissy og Mike Delisio. So, what do you say about the reason, the fact that you have not been invited to Iceland yet? I take it as a personal affront. Quite honestly, I'm almost uncomfortable saying how many countries have sent me an individual personalized invitation, and so I'm still waiting on Iceland. Next time I meet someone from Iceland, I will let them know my extreme disappointment. Not just with words, Hilmar. Not just with words, if you understand what I mean. Okay. Ég hérna með öðrum frábærum Íslandsvinni, C. Garcia. Hey, C. Hello. We missed you at Midgard this year. I was very much looking forward to going. I would love to go back, but I wasn't able to go this year. And you had some wonderful guests, I will say. Yeah, we definitely did. But it's still like, you know, you still want all the old
to come back and then ask some more. So it's Yeah, I do often get called old, so that works out. yeah. So how do you like Essen this year? It's been good, busy Yes. year at Essen. Very warm year at Essen. It's very hot in here. But a good year. Seems like I've seen some good games. A lot of good, excited people to be here. So I'm happy. Awesome. Thank you so much. Ég verð nú alveg að segja það að maturinn hérna er nú ekki alveg svo besti. Það rosa mikið brauð og jú, currywurst eru góðar en maður getur nú ekki lifað á því sko alla dagana. Ég hérna með eitthvað sem ég ekki alveg viss hvað eitthvað kjöt og sauerkraut og brauð. Chris Í talaði þetta í gær, sagði þetta væri rosa gott. Ég veit ekki meira, ég ætla að prófa. Jú, þetta sleppur. Í miðju demói af Windmaking Volley, nýju spil eftir Dani Garcia, þann sama og gerði hérna Barcelona. Þetta ágætis spil. Hellingur að gerast, litirnir alveg frábærir. Ég horfaði klauf í því. Það mjög tætt peningalega séð. Ég verðist einhvern veginn alltaf eyða peningunum mínum í einhverja vitleysu. Þeir sem hafa náttúrulega séð borðspilasafnið mitt vita allt það hversu lélegur ég að stjórna peningunum mínum. To get the boons with the big guys. Yeah, because we can spend resources here to get action point back. Yeah. You can also spend them for more automatic successes during skill checks as well. So Ég verð að viðurkenna, ég vandræðanlega spenntur eftir að þetta spil kom á Kickstarter líka, sko. Kannski ég bara vandræðanlega spenntur. Ég held að það geti bara hreinlega verið málið. Það er ekkert að gera með spilin hérna, þetta bara hvernig ég Þetta lítur minnstusti fjáru vel út, sko. Þetta spil heitir Amritsar og er frá Ludonova. Veit ekkert spilið. Mikið rosalega finnst mér þessi fílar. Flottir komponentar. Auðvitað getur maður ekki sleppt í að taka smá viðtal við kónginn sjálfan, Tom Vaso. Hey Tom. That's me. Yeah. So why did you go to Iceland this year? I'll tell you why. I wasn't invited. Oh, I didn't have any time to go anyway. No, I know. It was the same time as my convention, wasn't it? I know, yes. I have to go to my conventions. That's in the contract. Oh, really? Yeah. Yeah. So, how have you liked Essen this year? Essen was very good this year. It feels back to normal. Yeah. They changed how the layout was, but I thought for the most part that worked very well. It didn't feel more crowded than... It was pretty crowded on Thursday. Right. And Saturday. Sunday felt very nice. Very nice. Friday was fine. No, my point is, it didn't feel more crowded than when it was the most crowded on Saturdays back in the, before COVID. I agree, but we'll have to wait and see how next year goes. But I thought it was a very good year. Yeah, I think so. I think people were maybe a little bit too afraid of nothing. I wasn't afraid. No, okay. Well, nice meeting you. See you guys later. Yeah! Jæja, þá messinu lokið. Ekki meira í ár. En það alltaf á næsta ár. Ég talaði það í blogginu mínu fyrir Essen-ferðina núna. Hversu mikilvægt það að pönsa út áður en að maður fer í flug. Þetta sem sagt allt ruslið innan gæsalappa
úr borðspilunum sem ég keypti. Ég búinn að krækja hérna í viktina. Við skulum sjá. Ég að spara 7,7 kíló í farangri. Og þetta ástæðan fyrir því af hverju ég pönsa spilin mín út fyrir flug.